Sib no ces ho yuav los tsaus ntuj lawm ces yuav los rho zaub coj mus cog na. Es tsis tau ua lawv chaw. Cov es zaub qhwv plawv koj hais cov twg? Cov koj puas yog? Cog koj yog zaub qhwv ces cog zaub qhwv ntej. Hnub twg los ib yam mus ces kuj mus sai no mos. Es yog tag kis peb tsis tau mus ntaus nplej ces mus tag kis los lawm mas es neb mam li es ua ib qho ntawd rau wb, ib qho rau neb. Tsis nco qab xyuas pes tsawg tso ne. Koj tseem cog ntxiv los? Kuv tseem cog ntxiv, kuv twb khawb qhov pawg lug. Kuv li 25 xwb, cov qhov cov sab nrad ib ntev zog na. Qhov no ces cog cov no rau niam tij kuv aus 20 tsob ua ntej. Cog 20 tsob ua ntej. Koj tsis ywg ib qho kiag rau cov niag zaub qhwv plawv koj es kuv yuav dej tas los. Es yus yuav cog cov twg ces yus ywg cov ntawd xwb thiab las. Dag rau. Nphav tau dawb ho peb tej no. Tus muab txiav ntsis ntawm koj lawm. Koj nws zoo na. Tau khoom li. Los tag kis yog tsis pab tib ces wb pais nram kev os. Ces ho mus rho tau ib qho zaub paj, ib qho zaub paj coj los cog rau qhov niag me me ais no, thiab tseem yuav cog nam dos thiab na. Cov no ces yog cov zaub qhwv, muab cog rau tas cov tsis tau nqa dej los ywg. No mas ntse kawg maub li. Puas tau noj li. Qhov niag av kab thwm no tsis paub muab cog dab tsi rau. Qhov no yog zaub paj, zaub paj cauj. Kuv rho ntau tshaj plaws li thiab. Ua kom cuab ntws cuab ntws tuaj. Tau ib qho niag xu siab ntsuav no ces ho yuav npaj los mus cog kuv nav dos na. Xu yog tsis kub lawm ces cog dos rau mam li mus nqa dej los ywg. Tij sov sov no hwb muab cog dos rau mam li ywg lawm kawg yom. Nws kuj tsis sov thiab mas yus twb, es yus yeej ua li no hauv no lawm. Tab sis yav nram no tseem sov xwb. Nyob qab tw thiab mas, tw lus kub ntxhib. Cog ib lub ib lub los. Ha? Niam tias tsis hlais li no. Puas yog? Cog ib lub ib lub los. Cov niag dos no es muab nws faus ploj ntais av los. Xwb nkaus me me aiv, me me aiv ntshe kawg ploj li yom. Thiab me me aiv ces muab faus ploj kiag mas yom. Plaub tsob, plaub tsob. ywg twb nplaum av tas. Ces kuj ho cog zaub rau me ntsis me ntsis thiab, cog li ob peb 10 tsob zaub paj qhwv ho 25 tsob zaub es qhwv plawv thiab ib nyuag qhov zaub paj cauj me me tam no thiab nrog rau nam zaub, nam dos no xwb yom. Tag kis mam pem yuav zaub txhwb thiab yuav zaub los cog rau yav pem no. Ces yuav mus muab kheev luaj, tab twb luaj me ntsis txog ntawm yav no, muab kheev luaj kom ib ob hnub no qhuav ces mam quav nyab tuaj tso rau ces mam muab hlawv kiag tib teg. Li ntawd na, hmo no ces kuv los ntsib nej sawv daws li no os. Hnub no ces kuv kuj ho tuaj peem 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 laib npaum li no zaub xwb yom. Ua laib npaum li no zaub xwb los yeej zoo kawg nkaus li lawm thiab na. Yeej keej kawg nkaus thiab ua laib, rau qhov twb tsis tau ua dua li, nyuam qhuav ua thawj zaug xwb ne. Ces kuj ho zoo siab thiab ua tsaug nej sawv daws kuj ho caum caum saib kuv los ua zaub txog txij no thiab yom. Es nyob zoo nej sawv daws thiab nej los ho ua siab ntev caum saib kuv mus seb kuv ho yuav ua tau zoo li cas thiab na, vim rau qhov thawj zaug hauv lub neej yus ua yus ib leeg ees li no na yom. Yus yuav ua yus niam tsev txiv tsev ces yus ua yus ib leeg ees ces caum caum kuv mus saib seb kuv ho ua zaub puas tau noj. Es li ntawd nyob zoo nej sawv daws, peb mam li ho sib ntsib dua rau tag kis hnub tshiab na, sib ntsib dua.